Origereria omoseneta bwe County ya Kakamega, Mweshimiwa Boni Khalwale nigo bono aesokirie na koboria eserekari goetera ase wizara ye chisemi koenekia buna nkobwatiranire nabarai ao ao buna enchera emo yogochia kobeka amachiko ayio arachie korongeyia esecta ye chisemi eyio ase amatuko a bwango iga yatwarire omochando ase bono atebire aborokigwa naboigo nigo babwenerete koba bagokinigwa ase chinchera chire chingiya erinde batware chimbwa echirache gokonya koegendereria kero babwate kero bagenderetie nemeroberi yabo ye chisemi ase chisukuru. Hii maneno ya watoto kuchoma shule, lazima sisi wote members of parliament, senators and president na ministers tutatue hiyo shida. Mr. President, let me tell you, mimi ndio nilikuleta Luhyaland. Eh. Huwezi tatua maneno ya mashule kuchomwa na watoto kama husuluhishi shida yenye watoto wanauziwa bangi na madawa yengine ya kulevya. And where, Mr. President, if you believe that our children should be protected from drug and alcohol addiction, kwa nini katika baraza lako la mawaziri umeajiri mawaziri ambao walitangazwa na serikali ya Amerika kwao kwamba ni mawalanguzi wa madawa ya kulevya? What are those ministers?